Guys, kamu tahu gak burung merak itu keren banget? Kalau dilihat-lihat, bulu-bulunya warna-warni kayak pelangi gitu, gak ngebosenin deh. Selain itu, burung merak juga punya kemampuan unik buat ngebuat si jantan terlihat lebih maco dengan nunjukin kipas ekornya yang super gede. Buat para cewek, burung merak bisa jadi inspirasi banget buat fashion style loh, dengan warna-warni bulunya yang eye-catching. Sayangnya, burung merak udah masuk ke dalam daftar satwa yang terancam punah, jadi mari kita lestarikan keberadaannya ya.